Continua auditae voces, vagitus et ingens infantumque animae flentes, in limine primo quos dulcis vita exortis et ab ubere raptos abstulit atra dies et funere mersit acerbo, hos iuxta falso damnati crimine mortis, nec vero hae sine sorte datae, sine iudice sedes. Quaesitor Minos urna movet, ille silentem consiliumque vocat vitasque et crimina discit. Proxima deinde tenent maesti loca, qui sibi laetum insontes peperere manu lucemque perosi proiecere animas. Quam vellent aether in alto nunc et pauperia et duros perferre labores. Fas obstat, tristisque palus inamabilis undae alligat et novies stux interfusa coercet. Nec procul hinc partem fusi monstrantur in omnem lugentes campi. Sic illos nomine dicunt. Hic quos durus amor crudelitate peredit, secreti celant cales, et Myrtea circum silva tegit. Curae non ipsa in morte relinquunt. His Phaedram Procrinque locis maestamque Eriphyle crudelis nati monstrantem volnere cernit, Evadnenque et Pasiphaen. His Laodamia it comes et iuvenis quondam, nunc femina, Caeneus rursus et in veterem fato revoluta figuram. Inter quas Phoenissa recens a vulnere Dido errabat silva in magna, quam Troius heros, ut primum iuxta stetit agnovitque per umbras obscuram, qualem primo qui surgere mense aut videt aut vidisse putat per nubila lunam, demisit lacrimas, dulcique adfatus amore est. Infelix Dido, verus mihi nuntius ergo venerat, exstinctam feroque extrema secutam. Funeris heu tibi causa fui? Per sidera iuro, per superos, et si qua fides tellura sub ima est, invitus, regina, tuo de litore cessi. Sed me iussa deum, quae nunc has ire per umbras, per loca senta situ cogunt noctemque profundam imperiis egere suis. Nec credere quivi hunc tantum tibi me discessu ferre dolorem. Siste gradum, teque aspectu ne subtrahe nostro. Quem fugis? Extremum fato quotad loquor hoc est. Talibus Aeneas ardentem et turva tuentem lenibat dictis animum lacrimasque ciebat. Illa solo fixos oculos aversa tenebat, nec magis incepto vultum sermone movetur, quam si dura silex aut stet Marpesia cautes. Tandem corripuit sese atque inimica refugit in nemus umbriferum, coniunx ubi pristinus illi respondet curis aequatque Sychaeus amorem. Nec minus Aeneas casu percussus iniquo prosequitur lacrimis, longum et miseratur euntem.